Hello, loite ho. Welcome back to my channel. Tunia hi movie fans ho demand The Mirrors te isei diu ahi. Hiche film hi film noptah khat ahin, IMDb rating 10 lah a 6.1 amu jouvin ahi. Hijeh chun lunglut tah in ana ngai in lang, apatna pat achaina gei ana vechai kigon. Ahile athusim chu pan taute. Athusim kipat pat chun security guard khat hi kicha tah in ahung jam in ahi. Ipi pen akichat nam akihepon hinlah ama chu jam kit in ahung jam in, hiti chun kot phung lang chu ahin del tan. Kot chu asuh a le kot chu akihong tapon. Chuin anung langa kot khat chu olchan ahung kihong in ahi. Chuin ama jong aga kinunghei in anung lang chu aga ven ahile, anung langa chun thilha mirror phatvet chu amu tan ahi. Chuphat chun ama jong akap in, hiche mirror koma chun alim a chun ngaidam akithum tan ahi. Hiche mirror chu thilha mirror ahi jeh chun alim a kive ho chu ama lim aso vanga chu asunga um chu thilha ahi ji tan, hiti chun adeidei abol jin akive ho chu athat jin ahi. Hiti chun mirror a um thilha pa jong chun angong chu chemkhat ahin at in ahile, apolanga kive pa jong chu atahtah in hiti chun angong chu ahung kiat tan in athi akikho jeng in, hiti chun amasang laitah chun athi tan ahi. Hiti chun scene khat chu ahung kichai in, chujou chun story chom khat ahung kimu kit tan ahi. Hichea chun story chom khat Ben kitipa upa pa hi akimun ahi. Ama hi police officer khat thatna ginmona nasatah a um jeh chun police officer ho hin ahol lele uvin, chujeh chun ama hi guhthim a kisel in anaonu te in ahin apansa tan ahi. Ben hi hitia kisel jing jeh chun depression anei in, chujeh chun lou ane jin ahi. Chule hitia anaonu te in a kisel jing a, natong louva um jeh hin sum ahahsa tan, chujeh chun natoh kihol a, natoh mu teitei ding lung agel tan ahi. Nikhat bazar a agavah doh in ahile, banga poster kitheh ho a chun natoh ong tin ahung kihol tan ahile, ama jong hiche chu akicontact in, hichepa koma chun agache tan ahi. Hiche natoh ong kihol chu imadang hilouvin, masanga in lettah khat shopping mall a ana kimang khat chu mei in akahlhah phat chun hiche in ngah ding chun Ben chu ngansena chu anei tan ahi. Hiti chun hiche dukan lettah neipa toh chun akinopto lhonin Ben chun janseh le hiche lai in kihalha chu ngah dingin akihoulhon tai. Ajingin Ben chu aji achate chenna langa chun ahungin, aji achate chu khatvei ahung velhan ahile, ajinu chun amumu chun alunghangin, ipi nahung bol kit ham? Hilai naum hi pha hinam? Police hon hin dellut le naji nachate danger lou ham tin aphoh tan ahile, Ben jong chun nopmo asah lheh in ahi. Hiti chun Ben in ajinu thusei chu angaiyin ahile, dih jong asan alangkhat langa, hitia aji achate toh nomtah a lhatkhom theilou chu agel le, alai jong ana in, alung jong ahangin, tichun asuhmilna dingin louchang ho chu akichoh in ana kit tan ahi. Jana Ben in hiche dukan sedeh duh chu anga pettah hin, torchlight khat akichoh in, insung invel ho chu avelele in ahile, bang khat amun hichu hoitah a agakap in ahile, mirror lettah khat, phatvet lettah khat chu ahitan ahi. Chun hiche phatvet chu hoitah in agaven ahile, khutnung khat jong amu tai. Ben in jong hiche mirror a khutnung um chu agaven ahile, atija behseh in, chujeh chun akhutna chun hiti chun gasutheng e tin asutheng in ahile, amang tapon ahi. Hiche pettah chun anung langa hin kot chu kangchan ahung kihong in, chuin ama jong aga kinunghei loi chel in, kot chu avetan ahile, koima amu kit poi. Ajing nilhah a hin hiche dukan lui dehduh chu angah kit tan ahile, mirror a chun khutnung chu ana um kit tai. Chuphat chun aman jong, jan nilhah a chu kakhutnung chu kadalhah hinte tin akhut chu aga test in ahile, hitia abol pettah chun mirror chu ahung keh tan ahi. Chupettah chun hiche mirror sunga chun khutnung le meikah tobang hi amu tan ahi. Hiche mirror a meikah chu ahung len cheh cheh in achainan ahung pohkeh tan ahile, asunga chun mi tamtah, thilha tamtah hi mei in akah mu tan ahi. Hiche mei chun pasalpa keng jong chu themkhat ahin kakhan, hiti chun akisai in achen mit nana in ahi. Meikahna nung chu aven ahile, wallet pasal sumbom khat hi amu tan ahi. Chuin hiche wallet chu ahongdoh in, koi pen a hidem tin aga check in ahile, pasal khat amasa akipatna langa mei in akahpa chu ahitan ahi. Chuphat chun hiche ID a pasalpa chu holdoh ding, hing hei thi ham ti chu kholdoh ding ti lunggel ahin nei tan ahi. Chupettah chun ogin khat aja kit in ama jong agache kit in ahile, room sunga chun khut khat hi ana kisatdoh in hiti chun ahin sang in ahi. Chuphat chun Ben jong chu akichan, kot chu ahin khen lhon in ahung jam in ahile, insunga chun thilha meikah ban khat hi ana peng in, hiti chun pasalpa jong chu ahin ven ahi. Alangkhat langa hiche thilsoh jouse chu achapa Ben chapa hin Mirror a chun ana musoh kei in ahi. Chun anu koma hiche lai hun Mirror a hun thilha um e tin asei in ahile anu chun atahsan pon, Boi, namangse bou ve tin alhembi tan ahi. Ajing hin hetphah lou mi khat hin Ben chu parcel box khat a hin thil khat ahin thot in ahi. Ben in jong lungkham tah in ipi bep ham tin aga hong in ahile newspaper khat hi ahung kithot in, hiche newspaper a chun hiche in anga jina shopping mall chu akihal lan mi tamtah thi e tin ahung kisei tan ahi. Chuphat chun ama jong ache jel in dukan neipa Mahajon pa koma chun hiche security guard pa chu hoilai um tam tin adong in ahile security guard pa jong athi tai, hinla iti thi ham akihe poi tin aseipeh tan ahi. Chuphat chun Ben in jong hiche in chu ahin kicha cheh cheh tan ahi. Alangkhat langa Ben jinu chu nurse ahin hospital khat a hi na atoh ahi. Chule hiche hospital morgue a chu amasa a security guard athipa chu along kikoi ahi. Ben chun hiche security guard pa ID chu ahin ledoh in, ama chu kimupi nom e, along chunga chu thil khat khol nom kanei ati tan ahi. Chun amahon jong hiche along chu aga ve uvin ahile, amaichang chu pumpol in apol in vet ngam atoh tapoi. Hiche nilhah chun Ben naonu jong chu mirror a akiven, hiti chun akijem in, akisil gon ahi. Hitia mirror a akivet jouva, kisil dinga ache laitah chun, mirror a alim chu aum den tan, lunghang tah in mirror chun ahin ven ahi. Chuin hiche mirror a um Ben naonu lim chun, akam ahin kah in, akam akauvin, hiti chun, ama le ama akam chu akisa karah peh tan ahi. Hitia akam asa karah laitah chun mirror a umnu chun, kho hephalou, bathroom a kisil Ben naonu jong chu akam ahin kah in hiti chun, mirror a umnu bongbong chun akam chu akisat karah tan ahi. Hiti chun akisilna chu thi pum dimin adimin, ama jong athi tai. Ben in lang ahung lhun lhun chun thilum chan jouse chu amu tan ahile, alainat behseh in akap in apeng jeng tan ahi. Chuin ama jong akigo in, hiti chun pistol khat akichoi in, shopping mall a mirror um jouse chu ban neichan pistol in aga kap keh tan ahile, akap keh jou jou chun hiche mirror ho chu acham in, akihuhbit chet chet in ahi. Chuphat chun Ben in jong bol ding ahe tapon, hiti chun atijan, amo akah den tai. Chupet tah chun aman jong nuilang chu aga ven ahile, security guard passport khat hi amu kit tai. Chuin Ben in hiche security guard pa le hin mirror thilha hi akijop man khat vang um teitei ding ti aginmo jeh chun, hiche security guard a um phone number ho chu aga khol lele in ahile, hiche pa chu amin tah kitoh chu koima amu tapon ahi. Hinlah thil kholna lah a newspaper khat chu aga sim in ahile, pasal upa khat hin hiche mall chu anga ji chu ahal lha e ti chu ahin kholdoh tai. Chule hiche in ahal nia chun numei khat le hin chapang thum jong hi akalih thai ti jong chu ahin kholdoh be tai. Chuna chung chuna chun hiche in ahal lha pa chu adam nalai in tuhin hospital khat a aum e ti jong chu ahin kholdoh e. Chuphat chun Ben jong hospital a chun hiche in ahal lha pa chu kihoupi ding le kimupi dingin ahung tan ahi. Hiche in mei hal lha pa jong chu mei in akah khah jeh chun ama jong hi apol deh duh jeng in ahi. Ben in hiche pa koma chun, ibola in chu nahal lha ham, tin adong in ahile, aman adonbut in, hiche in a mirror a chu thilha lang ahi. Hiche thilha chun ka inkote jouse chu ban neichan athahpeh a, kalunghang a hiche in chu kihal lha le thilha chu mang inte tia kabol le, aphachom pon, ka inkote jong athin, kei jong kathi ding chet e, tin asei tan ahi. Hiche phat chun Ben in jong alunggel a hin, hiche mirror hin, hiche pa abola insung mite athana bongbong ahi, kei insung mi jong atha ding, chule kei hinkho jong hi danger tah ahitai ti chu ahin kigeldoh tan. Hiche mirror suhsetna ding lampi chu ahin gong tan ahi. Chuphat chun Ben jong hiche in kihalna mun chu ache kit tan ahile, psychiatric hospital, mi gimnei tah ana kisuhsetna le ana kithana mun chu ahitai ti chu ahin kholdoh tan ahi. Ben in jong aning lang khat a torch light chun ahin kap in ahile, bang khat a hin twi va chut chut hi amun, chuin ama jong hiche twi va chut chut lang chu ahin jon in ahile, kot khat hi amu tan ahi. Insung chu ahung lut in ahile, alaitah chun chair khat hi akidon. Aning jouse chu mirror a kisem, phatvetna kisem ahi. Chule hiche alaitah chu lhohbukim le ho hi doctor hon ana tousah jiuva, nasatah a ana bol gim ji dan u ahi ti jong chu ahin hedoh tan ahi. Chuphat chun Ben in gangchel in detective ho khat hi akol in, hiti chun hiche in chungchang chu adong tan ahi. Detective pa chu ahung hung chun file khat chu Ben chu apen, hiche chung in chungchang chu asei tai. Detective pa chun aseina, masang masang lai hiche hospital a chun Anna kiti numei khat hi aumin, ama chu doctor hon aman uvin, hiti chun alhohbukim lou jeh chun a-eng alouvin abol uvin, nasatah in abol gim uvin ahi, atin ahi. Chuche thilsoh jou chun Anna chu aloi ho chun ahin daicha vei tauvin ahile, Anna chu alunghang val behseh in aloi ho jouse chu athat in, chule ama jong akithat tai. Hitia hiche hospital a patient jouse chu athi gam phat uvin, atonsot a dingin hospital chu akiben tan, shopping mall khat joh in akisemdoh tai tin aseipeh tai. Hinlah Ben in alungthim jeh chun Anna chungchang chu akhol kit in ahile, Anna in hospital adalhah jou ni, ni thum jouva, hiche hospital a patient jouse chu thi ahi ti chu ahin kholdoh tan ahi. Chuphat chun Ben in hiche hospital a thi ho chu Anna tha ahipon hinlah, ajeh kihelou khat a hi vang thi ahiuve ti chu ahin hedoh tai. Alangkhat langa Ben chapa Kobe jong chu mirror lah a akiven hiti chun akichang in akihoulim in ahi. Chuphat chun anun ahung mudoh in, Boipu, ipi nasei a nachanga kihoulim lim jing nahim? Hungdoh in tin aga koudoh in ahile, chapang pa jong ahung doh doh chun alim chu mirror lah chun aum den in ahi. Ben jinu chun hiche chu amu phat chun atija lheh in, chuphat chun gangchel in ajipa Ben chu akol tan ahi. Ben in jong phone alan ahile, ajinun hitia thu ahin sei phat chun, gangchel in inlang chu ajon in, hiti chun mirror chu kalal anu den tan, thilha toh akimuto nalou dingin abol tai. Chuphat chun Ben in jong aji achate thi ding adeilou jeh chun, gangchel in aga lhai jel in, Anna toh kimuto na ding lampi chu ahin gon tan ahile, pasal khat toh akimuto tan ahi. Hiche pasal pa chu amasa a Anna sugenthei ho lah a chu jao ahi. Hichepa chun aseina, ibola Anna chu hiche banga chu kasugenthei jiu ham tile, ama chu asunga thilha lut jin, hiti chun akitom jin ahile, chuphat a chu ama asunga thilha um chu nodoh na dinga tah chu kamat jiuva, nasatah a kabol gim jiu ahi, ati tan ahi. Chule hiche thilha chu koima dang hilou, mirror thilha chu ahi. Mirror um laisea chu Anna jong chu ngol cheh cheh ji ahi tia chu thilha te chun abolsah ji ahi. Chea chu Anna chu mirror umna louna khat a hi kakoi u ahi, ati tan ahi. Chuphat chun Ben jong ahungin, hiche Anna umna in khat, Catholic ho umna khat a hin ahung tan ahi. Ben chu insunga chun ahung lut in ahile, Anna chu ana tehbet tan, hiti chun insunga chun ana touvin ahi. Chuin Ben in Anna koma chun, ahithei le mental hospital a chu khatvei gache kit te tin atem tai. Hinlah Anna chu anom pon ahi. Anna in Ben koma chun hitin aseiyin, hiche in a chu hospital a chu mirror thilha chu alangin, kasunga hin alut jin, nasatah in eibol gim jin ahi. Itiham khat a hiche hospital a chu kahung kit a le hiche thilha chu lang kit ding, katahsa chunga hi chu kit ding ahi, ati tan ahi. Hinlah Ben in adonbut in, itiham khat a hiche in a chu nahung hi a le chun, kaji kachate jong hi thigam ding ahitan, chule kei hinkho jong hi a danger tan ahi. Hichea chu nahung teitei ngai ahi, ati tan ahile, Anna chu anom chom deh pon ahi. Chuphat chun Ben jong chu alunghangin gun point a Anna chu hiche hospital a chun ahin puiphei tan ahi. Alangkhat langa Ben chapa jong chun kot ahung kisun agahong in ahile, insunga chun anu ana um in ahi. Hinlah insung chu twi pum dim in adim tan, chuphat chun anu jong chu atija behseh in agachen, twi kot jouse chu agakhah in ahi. Hitia akhah laitah chun twi a chun achapa lim amun, hiche twi chun ahin kailut in, hiti chu athat dih chet tan ahi. Alangkhat kit na chun Ben chanu chun mirror a chun agakiven ahile, anung langa hin anu ading amun, ama jong akinunghei a avet na le koima amu kit poi. Hinlah hiche mirror thilha anu a kisem chun achanu chu ahin man in, hiti chun alol chu a-at keh got tan ahi. Hitia thilha nu chun Ben chanu chu tha ding mat ding agot laitah chun anu tahtah nu chu ahungin ahung huhdoh tan ahi. Ben jinu chu step a chun ahung kumsuh in, hiti chun chair noi chu aven ahile twi themkhat kivei a chun achapa lim amun, hiche achapa lim chu thilha ahi kit tan, hiti chun amai chu ahin at keh peh kit tan ahi. Alangkhat langa Anna le Ben jong chu hiche mental hospital chu ahung lhung lhon tai. Mirror thilha ho chun Ben le Anna amumu chun mirror a kon chun ahung lengdoh dihdih, ahung lengdoh dihdih jing uvin ahi. Chuin Ben in Anna chu hiche seat laitah chun atousah kit tan, hiti chun thilha ho chu akoudohsah kit tai. Hitia abol laitah chun thilha ho chu aning a chun asomet mut jing uvin Anna chu ahin attack got tauvin ahi. Ben in Anna ahen jou jou chun banei chan thilha te chu Anna sunga chun ahung lut tauvin, hiti chun Anna jong chu apohkeh tan, mirror ho jouse chu apoh jah jeng tan ahi. Hitia mirror ho jouse le Anna chu apohkeh phat chun Anna sunga chun thilha te chu alut in, hiti chun Anna chu thilha nu ahung kisoh tan, Ben chu tha ding mat ding ahin got tan ahi. Ben in jong hiche thilha nu Anna chu kaplih ding atin a pistol a chun adoi in ahile, hitia akap laitah chun thilha nu chu agang behseh in achom jet jut jingin kapkhah man ahi tapon ahi. Chuphat chun Ben in jong hiche thilhanu koma gas pipe tamtah kijung ho chu aga kap in ahile, gas ho chun aleng in thilhanu chu ase kha phat chun thilhanu chu athi kigo tan ahi. Thilhanu in jong Ben chu ahin attack teitei kit in ahile, Ben jong alunghang val in pistol a chun kangchan aga kap poi in ahile, hiche gas chu akap khan hiti chun aleng kara ajeng tan ahi. Hiche thilhanu jong chun Ben chu ahin manpha kit in, chuphat chun Ben jong chu alunghang behseh in thilhanu chu apehdoh in ahi. Muntin chu mei akong phat chun in chu ahung chim pan tan, thilhanu jong chu in chim khat in ahin se khat in ahile athi tan ahi. Chuphat chun Ben jong hung jamdoh in ahile in chim khat chun asep kha deh chan in ahi. Alangkhat langa Ben chapa jong chu insunga chu hiti chun atouvin ahile, insung chu twi pum dim in adim in ahi. Hitia kiging louva anun ahin kou avet pet tah chun twi chun ahin kailut in, hiti chun twi lah chun lenglut tan ahi. Chuphat chun anu jong chu ahung lenglut in, nana in achapa chu ahuhdoh in ahi. Alangkhat kit a hiche in kah a kon chun Ben jong chu ahung doh tan ahile, thil jouse chu pumkhel in akikhel tan ahi. Chule ahung doh doh chun polanga miho chun Ben chu kidang tah in lungdong tah in ana ve uvin. Chuna chung chuna chun Ben jong chun amaho chu aven ahile, ahet kha a mi khatcha ajao tapon ahi. Chuna chung chuna chun thil kijih ho chu asim in ahile, mirror a thil kive ho toh hon akibang chet tan ahi. Adan chu ama chu leiset tahtah hilou, mirror leiset pa chu galut kha joh ahitai. Hiti chun thusim jong chu ahung kichai tai. Thank you for watching. See you next video. Bye bye.